Bisi brum brumni hai kheno taklai bisi o bo 27 tei 24 February salnwi salmari o hasteni lukurok sai sai phailaikha ruwai salainani bagwi Sri Sri Ma Holongsikhi tero. O ter wngmani thai wngkha Khowai hangkorni Teliamura Duski Banthaka o. Nai naidi thinangni chatini mangpli o. Baba je o je holong je phaio, je mwtai thumani, je tini to bohom dodom khlaiwi, mane mela choliwi tongkha, nokha sal bwswk cholikha? Chwng tini bakhai 2 din cholikha na, salnwi romwi cholikha. Emne tini da last? Tini last. Bwswk jora rok tongnai? Chwng tini, chwng khai to oro chati thogwi thana khai, 4ta rok, 5ta rok bajinai. Khai. Hwnkhe lukurok le miyani bai tinini phaimani bwswk rok bang khna? Abo le prai 10, 20 hajar rok twi wng khna. 10, 20 hajar rok. Hwnkhe norokni thani kunu kebengmung rok da tong? Tabuk khe jora le kunu tam kwrwi. Kunu kwrwi na? Kunu kwrwi. Lukurok hai kaham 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 no phaibai. Bwswk bwswk phasalni phaina? Prai phaina yang hwnkhe Ambassa jora nugo. Hwnkhe yang to Bishalgarh, ayang Agartala, ayang ni prai no phaina. Hwnkhe yang o Khowai ekbare simna kwrwngwi phaio. Je o mela songchajakmani bwswk bosor rok wngkha na? Taklai o wngkha 45 bosor wngkha. 45 bosor. Ang nije no 45 kakha o mela o ang je puila mela kaijak simi no ang oro sodosyo tongo. Agi rogo oro ang mela o cashier wngkha, president wngkha, secretary wngkha, takhai chereng o yaphari chwng eko oro pujari phuru bo ma tongkha ta tabuk hai. Norokni dol rok le khoro bwswk oro? Chini committee ni kok na pujari group. Pujari group. Pujari group 13 jona. 13 jona. Committee rok le bwswk rok bang? Committee, ha? 130 plus lainai. Laio, 30. Hingke je obo hai norok mela khlaimani bisingtwi agami bosor rokni bagwi kwcharmung tamo tongnai norokni toroftwi? Chwng agami bosor rogo hwnkhe asa khaijak tongmani, chwng teibo kaham khai naithok khaiwi borok teibo wngthon, abono chini asa ta. Aswk khai chini kwcharjak ta jotono. Baba nini sinimung rwgadi. Ani khai Siruk Debbarma ani bumung. Thangnai bisi rok taklai bisi bahai ma tongkha. Bosor bosor tai jono torwi phaio mela. Borok bangwi phaio. Jotono o bwsa maya rok bwsa man ko amtwini mansa rok phai paio. Kebo bono mansa rok phai thangkhai chakri rok wngkho amtwini borok no ani bwsa chakri mamani mansa khai thangwi hinwi pun tan phaio, tok tan phaio, amtwi rok khai phaikha. Do, hambai. Khulumkha, baba. Ground khana bai phaijak. O jaga dui din dhore mela choli tongmani hingke tini last din hingke tini onek borok, borok kisa ma phai sokjak, 2000, 3000 hai ma borok phai sok phaijak. Omo kheno chwng o jaga mane tini ekdom je last mela hinwi khnawi chwng sok phaimani hingke tini chwng borok phai sok phaijak, onek kisa ma khai chwng omo kheno chwng kok swngwi nailainai chini lukurok biyangni phaikha, bojani phaikha, omo kheno chwng kok swngwi nailainai. Ashirbad manwi taisa ko, sal brum brum, bosor brum brum sokaio. Ye nwng bisi bwswk le oro phai tongkha? Tabuk ang 4 bosor phai tongkha. Daily proti bosor ta. Bosor waisa waisa ma waisa waisa phai mela songwi. Nini sini? Enaki. Enaki na kami. Khajang tar bwsang omo kheno je o jaga mansi rwnai rok jotono kholijagwi tongo. Kholijagwi tongo omo kheno teibo yango mwtai, Holongchiki mwtai o jotono kholijakmani bisingtwi no lukurok phai sok pailaio. Onek hajar hajar borok rok phai sok pailaio o jaga o. Hingke chwng omo kheno teibo borok phai tongo, chwng oborok bai no chwng kok sana bagwi chaitongnai. Hingke tini ani bosong rok borok rok bo phai sok pailai, chwng omo kheno chwng kok swngwi nailainai. Hingke omo kheno dada ekta kotha kok, ha? কাছে হয়নি? একটু দূরে লাগবে, প্রায় 5টা মাইল এখানে আইছি। এখানে যে তোমার মানুষ আছে, এটা মানে ঠিক হয়েছে নি? ঠিক হয়েছে বলতে এই 5টা মাইল আইছি। 5টা মাইল আইছি? সমাজের সুখ শান্তি যাতে থাকে, ভালো থাকে, সমাজ যাতে ভালো থাকে, এটাই। ঠিক, তেরা নামটা? সুমন দেবনাথ। সুমন দেবনাথ। Thank you. Thank you. Khajang tar bwsang omo kheno onek sai sai lukurok phai sok pailaijak, onek onyo bosong rok borok rok phai sok pailaijak, hingke omo kheno onek mwtai pun tok omo kheno tanwi mwtai rok lai tonglaijak, hingke chwng teibo yango chwng mela digi rok thangwi kok swngwi nailaiyano, hingke yang phainani bagwi ang cameraman no sanai, ang bai loge rok khe tongmani bagwi, hingke lukurok teibo lukurok phai sok pailaijak, yang side o hingke yangni phaikha hingke Mandai road tei phaikha hingke yang side o Mandai road, yang side o, je yang side o hingka hingke Khowai Duski je lama, omo kheno phai tonglaijak hingke yang tini phaio, je siri kamani mwtai ni, je Donsori mwtai mani nogo phaimani, yang tini phaio hingke o jaga o yang side o hingke yakung rok sui ma phaio yang tei kawi no. Omo kheno yang side o hingke mela rok phai, mela rok choli tongo. Omo kheno chwng choli tongnai, chwng nai tongdi, thinangni chati jotono no hambai. Mela.